السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀусамашкахь иӀтикаф дар. Цхьаболу Ӏелимчу наха аьлла, цӀа чохь иӀтикаф дар нийса дац, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалам, маьждигехь дина иӀтикаф. АллахӀа аьлла: «Шу маьждигашкахь иӀтикаф деш долуш». Ӏелимчу наха иӀтикаф нийса хилийта маьждиган хӀиттийна бехкамаш бу. И цхьаъ ду хӀокху заман болу Ӏелимчу наха оцу хьокъехь аьлларг. ШолгӀа, хӀокху тӀехӀоьттина долчу хьолаца маьждигаш дӀакъевлина хиларна, бусулба стеган маьждигехь иӀтикаф дан аьтто ца хиларна, бусулба стагана мегар ду шен цӀа чохь цхьа чоь билгалйина, цунах маьждиг дина, цу чохь ламаз деш, Далла Ӏибадат деш иӀтикаф дан. Бусулба динехь охьайиллина бакъо ю, цо боху: харжам болчу хенахь ца мегаш дерг ца ваьлла дечу хьолехь мегар ду. Иштта кхин цхьа бакъо ю: халоно атта дерг магадо. Ткъа бусулбачу нахана тахана харжам боцуш хало ма ю тӀехӀоьттина. Маьждигаш иӀтикаф дан йиш йоцуш дӀакъевлина ду. Цундела царна атта деш, деккъа хӀара тӀехӀоьттина хьал бахьана долуш, вайна магийна чохь маьждиг дина иӀтикаф дан. Муслим далийна хьадисах далил лаьцна цара. Лераме сахьабичо Ӏитбан ибн Малик, АллахӀ реза хила цунна, элира: «ХӀай Делан элча, бӀаьрса телхина дика са гуш вац со. Маьждигехь хьалха волуш нахе ламаз дойтуш вара со. Хин Ӏовраш царна тӀекхача аьтто ца битина суна. Со волчу хӀусаме веана ахь ламаз дича, цунах сайна маьждиг дина ламаз дан меттиг йийр яра-кх ас». Элча, Ӏалайхиссалам, веара тӀаккха. Цо элира: «Ас мичахь ламаз дан лаьа хьуна?» Ӏитбана меттиг гайтира, Элчано, Ӏалайхиссалам, цигахь ламаз дира. Цундела Ӏелимчу наха боху, Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀечӀагӀдира, сайн чоьнах маьждиг дийр дара ас аьлла, цо аьлла долу дош. Амма башхалла яц. ХӀусамехь дина долу иӀтикаф нийса далахь а, я дацахь а, коьртаниг шен цӀа чохь цхьа меттиг билгалйина, цу чохь мархий беттан тӀаьххьарлера 10 буьйса цо ларъяхь, пхеа тайпа ял хир ю цунна. Хьалхарниг, ламаз дина ваьлча, ша волччуьра хьала а ца гӀоттуш и сацахь, маликаш деш долу доӀан юкъа гӀур ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Нагахь ламаз дина ша волччуьра хьала а ца гӀоттуш сацахь, маликаш цунна доӀа дечуьра совцур ма дац: „Я АллахӀ, гечде ахь цунна, я АллахӀ, къинхетам бе ахь цунах“», – бохуш. ШолгӀаниг, ша билгалйинчу меттехь ламаз дина ваьлча, хьала а ца гӀоттуш, тӀейогӀу ламазан хан ларъеш иза сацахь, и ерриге хан ламазехь яьккхинчу санна дӀаязъеш ю цунна. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Ламаз хан ларъеш верг, иза ламазехь ву». И вай дийцина шиъ хьадис Муслим далийна. КхоалгӀаниг, ша шена билгалйинчу меттехь охьа а хиъна ламаз хан ларъеш волу стаг, цунна тӀера дӀадоху дуккха а къинош. Цуьнан далил Муслим далийна хьадис ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, элира аьлла: «Ас дийций шуна, шу даржашкахь сов дохуш, шуна тӀера къинош дӀадохун дерг?» Цара элира: «Дийца, хӀай Делан элча». ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «Мел хала далахь кхачам болуш ламаз эцар а, алссам маьждиге гӀуллуш яхар а, ламаз дина ваьлча ламаз хан ларъяр а, и ду шуна хьалаца дезарг». ДоьалгӀаниг АллахӀана тӀевирзича хьуна хир йолу ял ю. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «Хьайн Делан цӀе хьахайай, хьакъ ма-дду тӀеверза цунна». Ай, массо а хӀума Ӏаддитий тӀеверза цунна. Ай, хьайн ерриге хан дӀалой АллахӀана Ӏибадат деш, и хьехош тӀеверза АллахӀана, цунна тӀе болх билла. Цкъацкъа цхьана сахьтана Ӏибадат деш тӀеверза стаг, цкъацкъа цхьана денна тӀеверза, цкъацкъа тӀаьххьарлера 10 денна тӀеверза. Ткъа хьо хила иӀтикаф дина 10 де лардеш, АллахӀана Ӏибадат деш тӀебирзинчарех. ТӀаьххьарлера пхоьалгӀа ял Лайлатул-Къадр ларъеш буьйсанаш денъяр ю. Бухарис далийначу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Аша лаха Лайлатул-Къадр буьйса мархий беттан тӀаьххьарлера 10 буьйсанна». Иштта цуьнга сатуьйсуш, АллахӀа хьо и буьйса денйинчарех хилийта хьо лууш валахь, йоккха ял ю хьуна, хӀунда аьлча АллахӀа цуьнан хьокъехь аьлла: «Баккъалла оха доссийна иза Лайлатул-Къадр буьйсанна». Хьуна мичара хаьа Лайлатул-Къадр хӀун буьйса ю? И Лайлатул-Къадр буьйса 1000 баттал тоьлуш ю. Ай, Лайлатул-Къадр буьйсанна дина Ӏибадат 1000 баттахь динчу Ӏибадател деза ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, ийманаца шена мел хиларе сатуьйсуш и буьйса денйинчунна дӀа мел даханчу къиношна гечдийр ду. Цундела шен цӀа чохь иӀтикаф динчунна и ял хир ю, и ял хир ю, и ял хир ю цунна. Башхалла яц, иӀтикаф дар нийса далахь я дацахь, йоккха ял, мел хир бу цунна. Ӏадика йойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.